Kalau menurut saya, masalah budaya. Jangan sampai anak cucu kita kagak ngerti. Cocok gua sama lu. Makanya kita kudu contohin. Kalau kita kagak contohin, bagaimana anak cucu kita pada ngerti? Gue sependapat sama lu. Mengenai budaya, lenong, topeng, palang pintu, secepatnya kita kerjain. Kalau menurut lu? Pokoknya pendapat abang bertiga saya mah setuju aja. Kira-kira kapan mau laksanain? Saya mah siap. Jangan lupa subscribe, like, komen, share. Limbang Sliwer. Ambil penggilesan cuci selamat. Rang rang ring ring rang rang ring ring. Balik. Nungguin ya. Hari Senin kita kumpul di kosan tempat kemarin. Depan rumah lu. Oh jadi, oh iya lo, kumpul ya? Ya, tenang ya. Yaudah kamu gitu. Saya diajak. Hah? Diajak. Gua ajak, tenang aja. Dapat lagi dong. Dapat. Lima lagi. Ya, begini dapat. Yaudah, pulang ya. Yuk. Pulang aja. Yuk, yuk, yuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gimana, Wi? Gua habis bilangin orang tuanya anak-anak. Iya. Biar ntar malam pada latihan silat. Emang udah boleh, Merte? Ya sebenarnya sih belum boleh. Lah cuman bagaimana udah kebangetan lama, gua takut anak-anak pada lupa. Iya. Lagi yang penting kita jaga jarak dah. Itu yang Iya kan? penting. Nah, sama sediain deh tuh ember bakal cuci tangan. Lah iya tuh mah harus. Emang udah Iya. diwajibin sama pemerintah begitu? Itu dia makanya. Nah, Ah. nah ini ngomong-ngomong, ntar malam lu kemana? Ya gua ronda ntar malam kan jadwal gua. Atau lu juga. Berarti kita ronda bareng ya? Bareng. Sekarang begini dah. Ah. Ntar gua abis ngelatih bocah latihan. Iya. Nah, baru dah kita ronda. Gua ke rumah lu bagaimana? Lu ke rumah gua. Nah, jadi gua ke rumah lu dulu, ntar lu rapi habis ngelatih baru kita ronda. Benar. Ya deh kalau gitu mah. Iya. Ada salam kita. Dari siapa? Jandanya lagi waktu kita kemarin main palang pintu. Palang pintu yang kemarin? Iya yang ngedimin gua mulu, rambutnya pirang. Ini jangan ngomong-ngomong bini gua. Gua ngerti itu mah, masa gua ngomong apa? Iya makanya gua lagi mau anterin dia ke rumah mencingnya. Oh, begitu? Jadi nginep di sono kan besok ntar malam kita mau ronda. Ah, iya dah, iya dah. Ya, jangan lama-lama nih ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ketemu ntar malam ya. Jadi. Ngerti buat urusan janda lu ah. Udara cerah, bini kagak ada. Apaan lagi? Gua mau ronda sama Awi, Awi sama akal sama sama gua. Di dalam rumah dia mah kalem aja, dia kagak tahu bininya. Sama banget sama gua. Gua mau nyatronin urusan janda yang kemarin gua habis palang pintu. Gua udah omongin sama dia, catnya rambutnya itu warnanya rada merah-merahan dikit, coklat. Kayak anak-anak sekarang di cat. Gua belum bahas soal itu. Kapan waktunya gua mau nyatronin? Iya kan? Gua nggak lama-lama ah. Mumpung bini gua kagak ada, gua mau ronda. Ayo. Ya ampun, gede banget ono nangka. Hai deh. Bukan dipetik dari tadi sore. Iya, udah matang kayak gitu didiemin aja. Ntar lo, gue pulang ronda lo. Gue petik lo, gue tebang sama punannya. Ah. Coba liatin. Anak-anak zaman sekarang udah dibilangin abis Isa, Ginari juga belum nyampe. Waduh, waktu zamannya gua mah yang namanya urusan latihan silat disuruh datang jam 5, jam 4 gua udah nyampe. Kan bukan yang ngapa gua takut dia pada lupa. Mentang-mentang sekarang corona udah 5 bulan nih, kagak latihan 5 bulan. Gua takut dia lupa. Din! Udin! Ya, Pak. Dari mana? Dari dalam sholat. Oh, udah sholat? Barusan selesai. Begini, Din. Apa, Pak? Gua mendidik lu dari kecil sampai segini gedenya. Gua pesen sama lu. Jangan sekali-sekali lu main narkoba. Alhamdulillah banget, Pak. Kayak saya mah anti banget sama gituan. Gua percaya. Sekarang begini, Din. Ini hari kan anak-anak pada mau latihan silat. Oh, anak-anak pada latihan? Ya, sekarang nih. Jadi lu jalanin dulu, gua takut juga lu lupa. Emang udah lama banget kita. Ayo dah. Jalanin jurus. Lu jalanin dah. Iya, mudah-mudahan lu masih ingat ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyampe? Iya. Udah, Bapak no. Ya. Nyampe nih. Ini kan udah malam. Ayo dah lu pada latihan. Bapak liatin. Ya. Ayo semuanya latihan yuk. Pasang. Pukul. Hop. Cong. Susul kiri. Susul kanan. Hop. Jauh. Giring. Sikut. Tancap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Lu masih di rumah aja belum kelar. Gua kan sekalian menungguin elu. Kayaknya gue liatin dari jauh kayaknya semangat-semangat banget anak-anak lu. Ya mudah-mudahan dah. Iya. Biar dia pada jadi orang dah. Sekarang baru yuyu lu, Din. Ya bener kalau latihan. Yuyu. Ini udah bener, Pak. Ya. Udah lama gara-gara corona kagak latihan-latihan keringetan ini sampai gobios. Rumah gua dong. Oh latihan? Ya kagak nimba. Iya, udah suruh nimba, Pak. Sekarang begini dah, Din. Gimana, Pak? Nih lu ajarin anak-anak. Jangan kebangetan malam. Oh iya, iya. Kalau perlu ntar pulangnya lu anterin. Ya, Siap, siap. gua giliran ronda. Ya, gua berangkat dulu ya. Ya, yaudah kita latihan sana dulu ya. Ayo, Ayo. ayo dah. Ini kita ngapa lagi ronda malam Jumat sih, Wi? Rumahnya RT sentimen banget sama kita. Emang karena tuh hadroh latihan si DM kagak berhenti-berhenti lagi. Ini mau kotan-kotan sampai jam 11, Bang. Dasar gedot. Gak tahu tadi celepuk bunyi mulu. Mana tadi ada yang mati, Bang. Gimana, Wi? Burung lakbet gua. Mampus burung lakbet aja lu omongin kayak gini. Kan dari tadi gua diintilin aja. Intilin apaan sih? Nenek habis cebok di kebon. Udah, ayo. Gua nonton kagak jadi, melancong urung. Lagian si Naime, gua bilang diem-diem di rumah, aja pakai pergi. Udah tau gua pengen dateng, abis sisa gua udah dandan ini. Kemana? Buset, dia molor. Katanya ronda. Ah, dasar Agus. Itu bangunin. Yuk. Ya, Dia tidur. Puas banget kerjanya dah. Ah. Gus, bangun. Bangun. Bangun lu. Teh. Gua kan lagi ronda. Wih, buset. Bangun. Bangun, bangun. Ronda tidur. Ronda apaan lo? Kagak, Bang. Blonjoran tadi jadi pules. Ya iya orang blonjoran. Orang mah, Gus, wilayah kita nih, RT kita kan lebar. Iya. Kita kudu kontrol setiap gang. Takut ada orang yang kagak kita kenal masuk ke rumah orang yang disebut maling. Tuh. Lah, saya di sini tadi sendirian, saya bengong ngapain? Bengong sana bengong sini. Saya belonjoran aja ketiduran. Kerjaan lo tidur mulu. Begini aja, Bang. Saya masih ngantuk banget. Ntar saya gantian dah. Abang jaga, saya tidur duluan ya. Oh, sekarang nih lo tidur. Iya, saya tidur sekarang, ntar saya yang jaga. Ntar lo jaga, gua tidur. Iya. Ya, Bang ya. Biarin dah. Ya udah kalau mau kayak gitu. Ya dah. Ah, ngantuk banget, Bang. Begini aja. Iya. Biarin dia mah tidur. Ini gua mau nanya sama lu. Apa? Ini yang tadi kita obrolin, yang di tadi. Masalah janda. Lu tertarik juga, lu demen juga. Bukan tertarik sama lu, bener demen sama dia. Buset, gua kalau bayangin dia, Wi, bukan apa. Perut gua yang lagi lapar rasanya kenyang. Oh, lantaran ngeliat dia. Cakepnya, Wi, 7 kali lipat kayak bini gua. Cuman begini, Her. Ngapa? Lu tahu nggak? Kampungnya serem banget. Serem ngapa? Lu kagak pernah lu udah lewat sama kampung yang gelap? Bukan ngapa, kiri kanan kuburan. Jadi kita ngelewatin itu? Makanya, pokoknya kalau lu sono gua agak mau nganterin dah. Aduh, lu gitu amat sih. Gua kagak pengen gua takut. Selalu tahu lagi. Apa? Ini kalau lu jalan ke sono nih, bisa-bisa ada nenek-nenek gantungan. Ini bener, Wi. Lah, orang tadi kita jalan burung celepuk mulu. Ada yang ronda nih. Gua kerjain. Telepuk lagi bunyi mulu lagi ya. Ya namanya kita ronda malam, kalau siang kagak ada celepuk. Ngomong sama RT jangan malam Jumat apa kita? Ngambil ya? Ya. Malam apa? Malam Minggu. Malam Minggu? Bisa emang? Minggu belum tentu. Gua takut malam Minggu juga. Ya! Wi, wi, ono, wi. Wi, ono. Ya, biarin dia mah tidur. Buset, tidur. Ono lu lihat lo di pojokan. Ya, burung celepuk nongol di pojokan, wi. Ntar dia bangun. Buset, emang dia udah bangun, udah ngeliatin kita, ono. Lah, emang ngeliatin apa? Emang tidur ngeliatin apa? Di pojokan, di pojokan, ono di pojokan. Pojokan apaan? Ya! Ya Allah, wi. Ono di pojokan, ya ampun deh, deh. Pojokan apaan? Kagak ada apa-apa di pojokan. Biji mata lu soek, lu kata kada apa-apa. Oh, di pojokan dia ngeliatin kita aja dari tadi. Masa Allah, di kita pulang aja nggak usah ronda nyok. Ah, ngomong sama RT serem ah. Lu emang apa serem? Ya, lebangan gua dipeluk sama dia. Aduh. Ini mah tangan si Agus tuh. Ah, lu mampus banget lu. Ada yang di pojok. Pojokan mana? Tuh tadi ngeliatin gua jadi merinding. Situ dia ngeliatin gua. Mana kagak? Ah! Weh, weh. Ah, katanya ronda. Baru gitu aja takut. Cemen. Gua besok pagi ke rumah lu. Siang-siang aja ya, Her, jangan malam.